preskong baleta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Baleta alas 7, digdi sa GB, garantisadong baleta. Maray na aga mga tugang oya po ang mga bareta ngunyan na Miyerkules. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, sanggunian pang lalawigan kan albay da ipang naresibing konkretong desisyon hali sa gobyerno lokal kan Legazpi mananangod sa paramentres na pagsara sa nagkaparang parte kan tinampo sa kapalibutan kan Kapitolyo para sa Magayon Festival sa Mayo. Pagtaon in tabang finansyal sa mga paraoma na napiktaran kan El Nino phenomenon sa Kabikolan, pigaadalan ngunyan kan ako Bicol Party List. Sa lado nasyonal, 72 oras na ceasefire sa Sudan, aprobitsaran kan gobyerno para i-evacuar ang mga Pinoy sa Sudan na naipit sa karanabukan. PNP Chief Acorda dai nagpautob nin balasahan sa iyang command group. Department of Health nangapudan sa publiko na magpabakuna nin COVID-19 vaccine booster dose para sa dagdag na protection kontra sa virus. Sa ibang nasyon, US President Joe Biden i-anunsyo ang sagiraray na pagkandidato sa 2024 election. Sa lado ng Karawat, Team Legazpi, Ligao Hunters, kampiyon sa Governor Lagman Cup. Detalyas kan Bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sagud ngunyan, daipan ni narasibing kasimbagan asin desisyon ang sanggunian pang lalawigan kan Albay, haloy sa gobyerno lokal kan Legazpi, mananangod sa sendang kahagadan na paramentres na saraduhan ang nagkaparang porsyon kan tinampo sa kapalibutan kan Kapitolyo Provincial para sa mga aktibidades sa Magayon Festival, lalo na ang Beer Plaza. Ini ang kinonfirmar ni kinatawan Melissa Abadesa Armidilla, Pamayokan Committee on Tourism, Culture and Arts sa Junta Provincial, kung saan sayang sinabi na nakikipag-coordinate naman ang gobyerno provincial kan Albay sa Civil Aviation Authority of the Philippines dahil dakul ang posibilidad na gibona sila sa tarmac kan lumang aeropuerto ang Beer Plaza. As of now, kalaban mi na po ngunyan is oras. Sa Monday, it's already May 1 and supposedly by May 1, nagpupuuna po kami sa pag-set up kang lugar. Hanggang ngunyan nasa proseso pa kami kang pagdidesisyon. Ano ba talaga? Whether may condition o wala, whether approve o dae, as of now, wala po kaming konkreto na information, wala kaming nare-receive na nagsasabi na iyo po aprobado kamo. Sa ibong kani, sinabi man ni sanggunian pang lungsod kan Legazpi Committee on Transportation and Public Utilities Chair, City Councilor Alvarizo nakasudma nagkaigusindan in committee meeting kay banan si Provincial Tourism, Culture and Arts Head Dorothy Collia as yung Provincial Engineer Dante Baclao para sa pagplansya kan traffic rerouting plan as inibapang kay Puan para sa nasabing aktibidad. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933.
Aprobado na kan sanggunian pang lalawigan kan Albay an ordinansa kan gobyerno lokal kan Santo Domingo Albay para sa pagpatugdok nin community college sa Hindang Banwaan. Katakod kini tulos na nagpasalamat si Vice Alcalde Mark Aguas sa mga miyembro kan sanggunian pang lalawigan sa pangingenot ni Vice Gobernador Glenda Ongbongao, kinatawan Juan Miguel Salceda, Melissa Abadesa Armidilla, Vic Siga Jr., Dante Arandia, asin Ray Bragai sa suporta kan mga ini sa programang pang-edukasyon kan gobyerno lokal tanganing magianan ang sakripisyo kan mga magurang asin estudyante sa pagpaeskwela sa harayong lugar. Katakod gani, nagpahagman ng kaugmaan si Alcalde June Aguas dahil diit ng marealisar ang kamautan niyang magkaigwanin sa Diring Community College sa Santo Domingo na nakulang tabang sa mga konstituentes. Sinabi niyang makoordinar na sinda sa Commission on Higher Education para sa pagsumitir kan mga kinakaipon na rekisitos asin endorsement sa gobyerno nasyonal. Naglalaom siya na sa mas lalong madaling panahon aprobaran tulos yun ni Kanched sa oras na magkaigwanan in go signal para meres ng ibabugtak sa barangay San Andres mantang naghanda sinda sa pagbakal ng dakulang lote haranay sa poblasyon. Kukumpletoon in mga fasilidades na kaipuan kan mga estudyante na nag-eskwela sa sarong kolehiyo. Pigaadalan ngo niya kanako Bicol Party List ang pagtaon in tabang finansyal sa mga paraoma na grabing napiktaran kan El Nino phenomenon sa riyon. Inan kinonfirmar ni ako Bicol Party List Congressman Attorney Jill Bongalon kung saan naganda naman sinda kung ano pang mga intervention asin asistensya ang pwedeng maitao sa mga paraoma sa anong na probinsya kan Kabikolan. Sinabi ni Bongalon na kanakaaging Enero asin Pebrero nagkapagtaon na sinda nin financial assistance sa mga parasira na napiktaran kang grabing pag-uuran sa paagi kan assistance to individuals in crisis situation program kan Department of Social Welfare and Development. We have programs and activities for the sector of education, promotion kan sa tuyang pagmantenir kang maray na salud, asin ito pong pagtaon yung kabuhaya. So padagos lang po sa tuyang pag-implementar sa mga programa ngayon, and ang kinagayon dahil mas nakul po no ang sa tuyang matatabangan sa kunyan because of our so much funds effort duman po sa Kongreso. Mas nakul na programa, mas nakul po na mga beneficiaryo, and of course that is through the initiative of ako Bicol Party List na ito pong mga funds, pwede tang papakinabangan dadarahon po sa bilog na Kabikolan. Iba pang detalles kan Bareta. Padagos na pigadalan kan LGU Kamalig na may balik ang saod o market days pagkatapos na mapundo ini nin tulong taon dalan sa epekto kan COVID-19. Ini ang naging diskurso kan gobyerno lokal kung saan nakatutok sa pagpromotir nin order niles asin fair trade pati na ang pagmanehar kan mga papag public compliance sa regulasyon kan asin ordinansa kan saudan asin reassessment kan mga business permit pigkokonsiderar man kan gobyerno lokal ang mga parking space, stall layout, product sectioning asin traffic pati na solid waste management. Sinabi ni Alcalde Caloy Baldo na in kaso makumpli na kan gobyerno lokal ang mga kinakaipuan na protokol, mapadagos giraray ang aldaw nin saod sa Kamalig. Nagkaiguanin house-to-house vitamin A supplementation para sa mga aki na may edad 6 hasta 59 bulan. Ang barangay health workers kan Kamalig sa bilog na barangay kan munisipyo. Ang aktibidad may kamautan na may promotir ang maray na immune system, bone growth, eye, hair, skin, asin nail development. Sinabi na Alcalde Caloy Baldo na ang mga dai nakakuha kan supplementation service pwedeng magbisita sa health center sa saindang barangay.
Pinunana kan gobyerno probinsyal kan Sorsogon ang pagpautob kan Provincial Unified Identification o ID System Program. Katuyuan kang programa na mas mapadali para sa mga residentes kan Sorsogon ang akses sa mga programa asin serbisyong ipig-ofrecer kan gobyerno sa lindong kan sa indang inisyatibo. Mientras tanto, nagpahayag naman ng suporta ang mga local chief executive sa nasabing lakdang kasabay kan sa indang pagtubod na sa tabang kan ID system, maresulta ini nin kaginahawaan sa mga Sorsoganon. Inarestar ang sarong habal-habal driver na saro sa mga epigtuturo na high-value individual sa ginibong bypass operation kan Masbate Provincial Drug Enforcement Unit, Provincial Intelligence Unit, asin Aroroy PNP sa pangingenot ni Police Captain Rex Agaw sa Barangay Panique, Aroroy, Masbate. Namin bidan ang suspitsado na si Liomar Pasandan, 35 anyos, kung saan nakonpiskara sa iya ang sarong medium-size heated sealed plastic sachet na may laog nin pigtutubudan na shabu asin may timbang na 50 gramos asin kakantidad nin 340,000 pesos. Kinasuhan nin pagsuway sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang suspitsado. Mantang siya nasa kustudya na kan pulisya para sa magkakanigong disposisyon. Iyan ang primerong gabtang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. Dati kaming anini, namumutla at nahihilo. Sa United Home for Sulfate Iron, may tulong para sa healthy blood kaya may healthy glow. With proper diet and exercise. United Home for Sulfate Iron! Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol Tulos, mabilison kaysa apat, mas marikas. Dai lang sa saro, pati man sa iba pang hilang, maski kulong ng payo, kulong ng hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Catriona Gray, do you believe sa 1250 SRP, sulit ang Myra E? I believe that for only $12.50 every day, with proper diet and exercise, Myra E works from inside. Helps give me a healthy glow outside na kitang-kita. For only $12.50, mas confident ka na to face the world. I can't believe it! Sulit, no? Try na! D-alpha tocopherol vitamin E is the generic name of Myra E. Heidelin Diaz po, sa sakit ng katawan, mag-Alaxan FR. Tagos sa pinagmulan ng sakit. Andae abot kan pahid-pahid, pigtatapos kan Alaxan FR. Laban lang, Alaksan! Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Nay, saklin niyo po. Ito na lang ba? Naku, bibili pa ako ng gamot. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa bulsa. As much as 85% ang matitipid sa dekalidad na generics kumpara sa leading brands. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, hasig at sisig. Di
pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neozep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ka. Neozep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorophenamine Maleate Paracetamol is the generic name of Neozep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Ito ang aking plus sa life. Magbibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. Ang tugon ni Lola, dai masupog maghapot. Asin, hanap mo ng check. Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one. Bulong sa may edad, Asinaki. Para sa may edad, Asinaki. Hanapin ang check ng right pen. Hanapin ang check ng right pen. Pag may check, Correct. hanapin ang check ng right pen. Pag may check, that's right pen. If symptoms persist, consult your doctor. First time magnamit ng Red Horse Beer. First time masiramon, urutruhon, grabe. First time, enotong namit, ikwatulo sipa, masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. DCGB Barata alas 7. Barata alas 7. Detalles kan Barata sa Lado Nacional. Hinagad kan Department of Health o DOH sa publiko na magpabakuna ng COVID-19 booster doses sa tahaw kanagitaas na naman na kaso kay ni sa nasyon. Sigun kay DOH Epidemiology Bureau Director Dr. Aletea de Guzman, na kay Puan Pacosagon ang targeted population araw kan senior citizens dahil 82% pa sana sa mga ini ang fully vaccinated, as in 30% pa sana ang booster sa target population. Sa intanawan doon na mantinidong pinaka nangingibabaw ang variant sa nasyon, ang Omicron subvariants. Konektar man kan DOH ang pagitaas kan mga kasos sa paglangkaw kan mobility o paghiro-hiro kan mga tawo. Sa ron na digdi, ang minatapos pa siya ng Semana Santa kung sain, kadakol na mga tawo ang naguruluwas, sinagturuparan o minabot sa narestong bagong mga tinamaan nin virus ka nakaaging mga semana. Inot ng pinirmahan kan DOH ang guidelines para sa paggamit ng ikaduwang COVID-19 booster sa general population. Nakadepende sa magiging desisyon ni Presidente Bongbong Marcos kung isa sa publiko ang pangaran kan mga opisyales kan Philippine National Police na nahilingan ng koneksyon sa illegal drug trade sa nasyon. Ini ang pahayag ni PNP Chief General Benjamin Acorda katakod kan report
asin magiging resulta sa pigigibog screening kan 5 kataong advisory group asin National Police Commission sa 953 na courtesy resignation na isinumitir kan third level officers kan pulisya. Katakod kini sa naging pangapudan ni DILG Secretary Benhur Abalos na magsumitir kan sa indang courtesy resignation ang mga colonel asin general kan PNP bilang paglinig sa lado kan pulisya dalan sa illegal na droga. Magigiramduman na 36 sa nasabing numero ang nagsumitir kan sa indang courtesy resignation ang ipinaararom sa pag-uugid kan National Police Commission. Mantinidungo na sa kanya-kanyang pwesto ang mga haralangkaw na opisyales kan Philippine National Police. Kiribana na ang mga miyembro kan command group. Sigun kay PNP Chief General Benjamin Acorda, dahil pa niya pag-iisip ang pagbalasa sa mga opisyales kan pulisya. Sinabi niyang magkakaigwaman ninrigo doon sa pwesto kan mga opisyales susug sa mga ipinapautob na regulasyon asin polisiya kan na PNP. Sa hing tanawanin doon na siring kan sa iyang ipinahayag sa iyang pag-asumir ang promotion asin assignment kan mga opisyal ibabase sa sendang merito, kakayahan asin moral ascendancy. Dahil ang plano na magsumitir nin counter affidavit ang mga suspitsyado sa panggagadan kay Negros Oriental Governor Roel Digamo. Sigun kay Attorney Levito Baligod, abogado kan pamilya Digamo na nagsumiter na nin manifest ang mga respondents na daina ini masumiter nin kontra sa laysay o counter affidavit sa panel of prosecutor kan Department of Justice. Ini dahil sa katumbas man ini kan sa indang pag-ako sa partisipasyon sa krimen. Dahil ang digdi, inaga di baligod sa DOJ na resolveran ang nasabing kaso. Naglalao man ang kampo ni Digamo na sa mga masunod na simana, malos na ang desisyon kan DOJ sa kaso. Bareta sa ibang nasyon. Formal nang ipinahayag ni US President Joe Biden na giraray siyang makandidato sa eleksyon presidensyal sa masunod na taon sa Estados Unidos. Mantinido pa man giraray si Vice President Kamala Harris bilang sa iyang katandem sa nasabing pirilian. Sa ipinaluwas na video, sinabi kanin na daipan natatapos ang laban niya sa Amerika. Ang anunsyo na ini ni Biden, garong rematch kan 2020 election sa pagkultanan ninda ni dating US President Donald Trump. Sa lado ni Karawat, nakamtan kan Legazpi All-Stars asin Ligao Knights ang kampyonato sa minatapos pa sa ng 2023 Governor Grex Lagman Cup sa Albay Astrodome Kasubanggi. Sa 40 years above category, dinaog kan Legazpi ang daraga sa finals sa score na 89-72 para makuha ang corona. Si Tiagi Arianda kan Legazpi All-Star ang best player of the game. Matapos magkamada nin 25 puntos, 6 na rebounds, 3 assist, asin 3 steals. Si Arianda man ang napiling season most valuable player. Sa 18 years above category, naging pitsi-pitsi ang kawat, entry kan Ligao Knights, asin Pulangi Red Hunters, kung saan naging 68 all sa regulation time, kung kaya nagkaigwapan in overtime. Sa 5 minutos na overtime, talagang desinido ang Knights sa guna daogon ang Red Hunters sa final score na 77-73. Si Dennis Tipones kan Ligao ang napiling season most valuable player. Sinda nagresibin ng tropeyo, nagibo sa ceramics, hali sa Tiwi Albay, cash prize, asin iba pa. Si Governor Lagman, Vice Governor Glenda Ongbungao, mga miyembros kan sanggunian pang lalawigan, Provincial Youth and Sports Development Office Chair Rondon Ricafort ang nangenot sa awarding ceremonies. Sa ibong lado, sobra ang kaugmahan asin pasasalamat ni Lagman sa kabos na mga nag-entra sa nasabing pakawat.
Mientras tanto, nagkaigwaman kaugmahan matapos na magkaigwanin free concert ang bandang Chocolate. Ultimo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon na sa linya ang pag-asa. Okay, marahay na po sa tuyang mga paraan tabay para po sa update para sa magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Padagos po sitang makaka-experience si magay na panahon digdi sa Kamikulan. Mantang padagos naman na mamatean ining mainit asin maalingahot na panahon daraman po sa ining easterlies o sudoros na hari digdi sa dagat Pasifiko. So sa ngunyan, para kitang nagmo-monitor digdi sa laog kang Philippine Area of Responsibility. So far, wala man kitang nailing LPA o bagyo sa laog. So igwang sarong low pressure area pero harayo pa man ini nasa luwas pa kang Philippine Area of Responsibility. Sa ngunyan na daw ang pigdalauman tang temperatura sa bilog na Kamikulan, mapuunta ba yan sa 23 degrees Celsius as in ang pinakamataas sibling umabot sundong 32 grados centigrado. Sa tuyang heat index, lauman ka na posibleng mag-amot man yan sundong 42. Kasahapon nakapag-record ko sa digdi sa Legazpi, may nabot si 42 degrees Celsius sa tuyang maximum heat index. As in sa tuyang sunrise, sa Tubago 5:27 AM as in masulnop yan at siya na alas 5:59 na pagkahapon. So yan lang rami ang sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Hari po dito sa Pag-asa DOST Legazpi. Ako si Jaime Bordales sa Duwat Matay na Aga. Yan mga tugang nga detalles kan mga Bareta ngunyan na Miyerkules. Sa pag-arakan mga pagariba, Mardela, Angel Mostaza, Jenny Matthew Balyaran sa Newsbase. Remertanay sa lado teknikal asin pag-asa. Ako po ang nagatod kan Bareta. Edwin Terrell na nagsasabing salamat kan sa indong pagantabay. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas ng kainin. Hello, Nanay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog pati kan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto, Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Ang nagiinom ng vitamin D kan Farex, Farexcited. Farex Vitamin B1, B6, B12. Katabang ang tamang jeta asin ersisyo, nga rin malikayan ang taglay, tusok, bagon, asinan pagutro kaini, Farexcited. Farex B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saan ka pa? Gusto ko 5-in-1.